Allahu, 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 Allah, Allah. Wong tuo dulu, Ibu, bedoa idak model kito. Dio bedoa pendek nian. "Ya Allah, sampailah aku ke Isya." Sudah. "Ya Allah, sampailah aku ke subuh." Boleh subuh, sampailah aku ke zuhur. Sampai ado bedoa, "Ya Allah Tuhanku, jangan kau matike aku sebelum solat." Maksudnyo, misal dio mati jam 2, sudah semayang. Misal dio mati jam 5, sudah asar. Jangan dio mati posisi belum solat. Wong tuo kapan denger, dah beduk. Alhamdulillah, masuk maghrib. Sampai umurku maghrib, cak solat lagi. Dak banyak wong tuo bingin. Nah, yang jelas semua itu, Ibu, mainan. Dihiasi dengan ngawak tas mahal, dihiasi dengan jilbab mahal, dihiasi dengan besalin pakaian, terus. Semua itu mainan. Nah, maka itu wong yang lupo dengan solat tidak perlu dihormati. Karena dia melalaikan titah perintah Allah Ta'ala. Tuh, satu perbuatan kesombongan yang paling dahsyat adalah wong yang dak mau menundukkan dirinyo di hadapan Allah. Bahkan, Ibu, dalam sebuah hadis pernah ana baca, wong yang idak solat itu setiap hari keno laknat. Keno sumpah serapai. Segalo barang yang leket di badan dio nyerapai dio. Kiro wong idak solat, metu dari rumah, rumah tu ngomong, "Syukurlah kau dak balik." Rumah. Dak minum ni, minum. Ha, ni minum, Bu. Yang minum ni wong idak solat. Dalam hadis, ini banyung ngelaknat dio. Banyung ni nyerit, Ibu, ketiko nak masuk mulut wong dak solat. "Ya Allah, Tuhanku, jangan kau masukkan aku di perut dio." Uji banyu. Kito minum galak tumpah. Yang tumpah itu, Bu, bersyukur kepada Allah. Lebih baik dio tumpah jatuh di bumi daripado masuk jero perut wong dak solat. Ketiko makan nak dipolok, ngetil iwak, molok tempe, segalo yang nak dipolok, nyerit galo, minta, "Ya Allah, jangan kau masukkan aku ke dalam perut dio." Di dalam hadis disebutkan oleh Rasulullah, ketiko kito mandi, banyung buat mandi pun nyerit, "Ya Allah, jangan sampai aku nyimbahi badan dio." Baju yang dikenake, baju ngomong, "Ya Allah, jangan aku dileketke di kulit dio." Cenela dikenake, cenela jugo nyerit. Segalo apo be yang dipake di pucuk dunio ni ngelaknat galo. Kito beteduh bawah batang mangga, batang mangga tu nyerit, "Ya Allah, jangan kau dio beteduh di bawah aku." Sangking jahatnyo wong dak solat. Tapi santai-santai be. Mako itu, Ibu Bapak sekalian, kalu kito menemukan kawan, yang kawan itu mengingatkan kito untuk solat, kawan itu ngajak kito berbuat baik, ngajak sedekah, ngajak apo? Kato Imam Syafi'i, pegang kuat-kuat. Tidak akan kau temui kawan di akhir zaman seperti dia. Pe la, Cek, kito semayang berokin, payu. Pe, Cek, kito main ni, jadi. Kito tu diajaknyo jalan masuk ke swargo. Kato Imam Syafi'i, pegang kuat-kuat wong itu. Karno dio adolah Allah kirimkan untuk nyelametke kau dari murko Allah. Nah, jadi mako itu bersyukur. Memang kato-kato wong galak ibadat ni buntu. Itu yang ngehalanginyo ni. Nah, kapan saling duduk, saling awas. Ha, itu be masalahnyo. Jadi ibu ingetkan, anak cucung tu diingetkan. Wong yang idak solat sikok, serumah rayo keno laknat. Idak semayang sikok jero rumah, serumah rayo keno laknat. Nah, zaman Nabi, Bu, ado wong apo, nguberi ontonyo. Onto belari. Ngawak pedang. "Kau kubunuh kau." Belari onto, "Kau kubunuh kau." Kencing. Akhirnyo, ke onto tadi besingitan di buri Rasulullah. Ji Nabi, "Ngapo? Kau tu ngapo nak munuhi onto kau ni?" "Dio tu idak nurut, Rasulullah. Dio tu idak nurut, idak denger kato. Nak kuburu sembelih be." Ji Nabi ngomong samo onto, "Kau ngapo idak ado denger kato dengan tuan kau?" "Ya Rasulullah, mano aku nak nurut dio? Dio lagi dak taat dengan Tuhan, dio tidak solat. Tiap hari Allah nurunke laknat di rumahnyo. Aku ni sebelah, di rumahnyo tu lah reban. Rebanku ni, Allah nurunke laknat keno aku. Dio lagi dak taat dengan Allah, dio nak nyuruh aku taat dengan dio. Nah, ji Nabi, salah kau nian. Kau nak solat? Iyo, Rasulullah. Nah, mano binatang nak taat dengan kau? Nah, itu mukjizat Nabi pacak ngomong dengan hewan. Jadi ayam, bebek, burung, semuanyo, Ibu, meraso susah kalu dio hidup di rumah wong idak solat. Mako itu ana galak ngomong ngan budak-budak yang males solat, "Apo pikiran kamu idak solat?" Dio ni sekali tigo wang pulo. Laki dak semayang, bini dak semayang. Sekali tigo wang. Ado be bini tu ngongkon semayang, laki dak ndak. Namonyo maksiat. Ini samo iyo. Nah, sampe kato ulama, kalu kito nak nyereke bini dengan sebab idak solat, pacak masuk. Artinyo, ngapo kau nyereke bini kau? Dio dak solat, boleh diceraikan. Itu termasuk wanita yang nusyuz, wanita yang maksiat kepada Allah. Mak itu jugo ibu boleh ngelapor ke pengadilan. "Aku, Pak, ngelaporke lakiku, aku minta cerai. Khulu'. Ngapo? Lakiku dak semayang. Lakiku dak puaso." Boleh. Cuman ibu, ibu pikir dulu, laki ibu ni bos. Bedengnyo 20. Mobilnyo duo, putih galo. Nah, rumahnyo mewah, ibu sehari dienjuknyo 5 juta belanjo, ibu pikir galak cerai. Kawin dengan mamang itu buntu. Itulah, Pak, menjadi pertimbangan saya. Eh, ogo. Ha, rai duit. Tahan ngorbankan ibadat. Itulah manusia, gilo di duit.